Moins de 25 ans ɛeddan a Ṛebbi-nwen. Parce que ulac irgazen, d iɛeṭṭayen i d-yeqqimen, d rrxas i yellan, d wigi qqaren llah, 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 mreq ddin n Ṛebbi-k, kečč mazal-ik llah, llah, llah. Ɛeddan a Ṛebbi-nwen, a ccmayt, ɣer da akk i lqwadda-agi, ha? Ɣer ta tefkem akk. Allez, ay iɛeṭṭayen. Allah, Allah. Allah, Muḥemmed Rasul. A taqendurt, a tcamart, a xuziḍ, inɛel ḥeččun yemmakum, inɛel ddin n Ṛebbi n baba-twen. Aqendur, a xuziḍ, a tcamart, aẓar ixuziḍ-nsen wigi, acu ukamyu, d adraktur. Allah, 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 ad ttemqaqun wway-gar-asen. Inɛel ddin n Ṛebbi n lislam-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, d aqbayliyen kunwi, a ddin n Ṛebbi, nadit ɣef laṣel-nwen, ah. Acu acnaq ur yettqewwid ara akka tettqewwidem, ah. Takfarinas ur yettqewwid ara akka tettqewwidem, ah. A Dihya, a ddin n Ṛebbi-nwen d kunwi, lɛibad am kunwi i tt-ifkan ar lmut, ah. Ay a ddin n Ṛebbi, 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 ay a ddin n Ṛebbi. Mazal-aɣ deg iḥeckulen, mazal-aɣ di ssḥur, mazal-aɣ ad nettamen ayen akk ur nemɛin ara.